Ikang goreng deng sayur tumis. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Baru-baru kita ada ambe tahu dari dalam kulkas, kita mo tono deng garang jo dulu. Mar sebelumnya kita se buang dulu de pe aer katu. Cuma kita pe tema kali ini bukang tahu goreng, mar napa tu ikang kita so tono, tinggal kita mo potong-potong lagi. Ikang sisa satu ekor yang sebelumnya kita so potong jadi dua, ini kita iris lagi mo potong-potong. Pokoknya setipis-tipis mungkin. Bla-bla dua bagini supaya lebe gampang mo momasa alias cepat masa, iyo to. Dengan supaya dapa lia banya. Pastikan ngoni kalo bairis ikang bagini, de pe piso musti butul-butul tajang ne, karna kalo tumpul, ya do eh, cuma mo beking makang hati bairis. So itu tadi kita ada pake piso warna pink berubah jadi warna ungu bagini karna ini ungu yang lebe tajam. Oke deh, so klar potong-potong ikang, kita mo taru jo dulu di de pe baskom, kong kita mo cuci dulu katu pa dia. Kase bersih supaya nyanda talalu badara, kong kita mo maso di next step. Apa reken itu? Apalagi kalo bukang taru garam deng cuka. Kita nyanda pake lemong kali ini karna lemong abis, kendoon. Jadi abis kita pake garam secukupnya bagini, kita labur deng cuka pa dorang supaya de pe anyer-anyer ya ilang sadiki. Kase campur-campur supaya de pe cuka deng garam tamerata di samua ikang. Supaya adil no katu, iyo to, nyanda cuma tu laeng bagarang kong tu laeng nda rasa garam. Abis itu kita se badiang jo dulu supaya tameresap bae-bae de pe cuka deng garang. Kong next, ini tahu yang kita da cuci tadi. Napa kita baru mo taru garam, kong kita se taru aer supaya katu dorang tatono bae-bae no. Lanjut kita potong-potong biar dorang so sementara tatono garang, karna de pe ukuran talalu besar deng supaya dapa lia banya sama deng tu ikang tadi. Nah, kong napa ngoni lia tu perbumbu-bumbuan kita mo momasa so siap skali. Kita so se bersih pa dorang samua, ada sayor le sana. Ini kita mo blender dulu per bawang-bawangan. Sebelum se isi ka dalam blender, kita cuci dulu ka sana pa dorang supaya bersih katu no, iyo to. Selain bawang, ada rica le kita mo se blender sama-sama. Nah, pa dorang so siap skali. Ala kadabra nda reken tiga ini so klar blender, memang kang sulap skali. Oke, lanjut, langsung jo kita ka kompor, kita se manyala ini kompor, kong langsung kita mo teru ini blanga goreng alias rumping, kong ini kita mo goreng tahu jo dulu. Kita se taru de pe minya goreng. Karna apalah arti menggoreng tanpa minya goreng, iyo to. Kita ukur de pe minya mo cukup for ini tahu satu kali goreng, kong langsung jo kita se bernang-bernang ini tahu goreng di dalam minya goreng yang so panas ini. Sambil batunggu ini tahu goreng mo masa, kita mo bamultitasking di tungku sebelah. Ini kita so se pasang lagi. Kita so taru tu teflon, kita mo momasa sayur jo di tungku sebelah. Mar sebelumnya kita goyang-goyang jo dulu ini tahu, jang dia so mo talebe dulu akang angus. Nah, ala tempur babeking sayur so siap ini, kita se maso dia pe tawa dengan apa tadi eh, bawang putih. Sebelum lanjut kita ada mo angka tahu jo dulu kote ini, jang dia so mo angus. Nah, kong lanjut di sebelah kita taru minya sadiki, kong langsung kita oseng-oseng, kita goyang-goyang maksudnya. Sayur pertama yang mo bergabung deng bawang adalah boncis le, wortel. Boncis dari mana ya, kok tacung boncis? Serta so wangi ini wortel dengan bawang, kita taru ini sawi, kalo di Manado apa ini de pe nama eh? Nah, caisin de pe nama ini kalo di Manado. Kalo di Jawa de pe nama sawi ijo. Kita se taru de pe garam, penyedap rasa deng rica Jawa, kong kita se campur-campur ka sana pa dorang samua. Serta so tacampur deng butul-butul so masa, kita so pastikan akhirnya de pe waktu kita mo angka di baskom. Widih, ini de pe rasa so pasti mantul ne. So dapa lia to, apalagi masih panas-panas kong makang deng nasi panas. Uhuy, memang kwa. Ini bisa dibilang de pe nama capcay cah. Iyo to, nyanda bakuah soalnya. Oh dodo, kong kita so di muka kompor lagi ini, kita mo lanjut langsung mo goreng ikang. Kita so pastikan dulu de pe minya so panas skali, kong mulai kita taru ini ikang-ikang supaya dia so mo berenang-berenang lagi to. Mar ini minya amper nyanda cukup, jadi kita ada atur bae-bae supaya dorang bole mo baku muat, nda baku-baku sesak skali, eh, baku sesak si ini. Kong kita tutu ka sana pa dorang. Nyanda tunggu lama, de pe waktu mo putar-putar atau bolak-bale ini ikang-ikang, jang dia so mo angus. Abis itu so pasti kita tutu ulang, karna dorang, odo, bahaya kwa, de pe minya-minya dong ja se pancar-pancar dang. Kong oke deh, ini so de pe waktu mo angka, mari jo torang angka ini ikang, so masa kendoon dorang. Sebenarnya kita masih mo beking saus le, mar kita pe HP pe penyimpanan so full katu eh. Jadi oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Jangan lupa like dan komen. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!